2026 tuni tiang thlengin news thuthang camai tumpipi ah a langsang zet vemi cu phungki pawl ih remdaihnak ding hrangah lam an vakmi te hi si. Tuni tiang thlengin social media hin hmuh ding tampi a rak um. USA ram sungah a si ih lam an vaknak tinkim ah khua an thlennak ih khuabawi pawl ihsin thawk an khua mipi pawl in midum mirang miphun cawkrawi in upatnak an pek ih an lu an kun ih pangpar an pek ih a phunphun an cawisang. Himi hi anmah Buddha bata pawl ih an rel vemi hi ka ngai phah ṭheu ve ih nan ngai ve cio ko ding. Himi hi an biaknak karhzainak ding hrangah an hnaṭuannak phunkhat hi a si. Anmah ih an title kha cu cumi hrangah a si loin remdaihnak ding hrangah ti kha a si ko nain thil pakhat kan tuahmi hi shoodown thlirdan phun tampi a um ih pakhat a tel vemi cu Buddha bata karhzainak ding hrangah an biaknak sang em ih an tarlangnak hmunkhat a si. USA ram hi Khristian ram kan ti ko nain tuah zoh ning ulaw, mirang pawl khal in, midum pawl khal in, miphun kahpia tampi nih hi Buddha bata phungki pawl hi upatnak an pek, an thu an ngai. Tu ka simmi ah hin biaknak hi soisel awk hi a ṭul hrimhrim lo, ka hua lo. Zir ding sawn kan ṭulmi cu hi phungki pawl nih USA ram sungah thla ziangzat si maw an herkual lam an vak ih tunaite ah hin netabiknak lam an pan. Kawhhran ih pastor ihsin kawhhran upa kaihhruaitu kan zapi hi kan member pawl ih zohṭhim tlak, cawn tlak kan nun ah a um maw? Hi phungki pawl nih taya tio simphuannak lawng in kha an nung lo ih an nunnak rori in an thazaang suah in thla ziangzat si maw USA ram sungah lam an vak ih tuini tuih caan ah Tadin County ah thulu tumpipi ah a rak cang. Himi ruangah hin leilung tlun ah a bikin USA ram sungah Buddhism, Buddha biaknak hi minung tampi anmah mirang pawl hrimhrim nih hi biaknak hi zingzawi in le an biaknak sungah lut duhnak thinlung tampi in an nei vivo ding ti hi kei ka muhdan pakhat a si. Cuvekin kannih Khristian pawl khal in kan pawlkom, kan nuntudan ah hin kan nupi fale, kan kawhhran, kan member, kan mipi pawl ih hi biaknak hi cu kan hruaitu pawl ihsin thawk, kan pastor pawl ihsin thawk hin a va mak ve, a va ṭha ve ti ding khop tiangin kaihhruainak, hnaṭuannak nasa tak ih ṭan kan lak ve hi a ṭul nasa. Tu kan dinhmun USA ram ah hin leilung tlun hmun tampi khalah siseh, biaknak, Khristian biaknak hi sumpai lennak thawn, neih le siah thawn, lian ding, ṭhangso ding thawn kan kop ringring tikah kan biaknak, Khristian kan sinak hi kan daithlang vivo ih neih le siah, sumpai duhnak ah hin kan tuhlut sang vivo ding ka rak hmu. Tu phungki pawl an lamvak khi zoh ning uh. Suncaw zianghman an keng lo. An rukmi an nipuan le cu vial kha si mai. Cuti rori in an ṭuan tikah an thlennak, an cawlnak tinkim ah hin ei le in ding an pek, si an kuh, an ṭulsammi tinkim kha an pek. Tuni ah Khristian, pastor ihsin kawhhran upa, member kan zapi kan nuntu khuasaknak ah, kan Khristian nun ah hiti vekin Pathian thu lawng a pakhatnak ret in kan feh maw? Asilole Pathian thu hi cu a thupi zet ti kan thei ko nain leilung tlun neih le siah, sum le pai hawl in kan feh cat tuk pang maw? Hite kha hi biaknak, hi phungki pawl thu thawn pehpar in lam an vaknak hi ka soiselnak pakhat hman um lo, upat ding sawn hi si. Ka upatnak ah hin ဖိတ်ကြားထားတဲ့ ဂုဏ်ထူးဆောင်ဆရာတော်ကြီးတွေလည်း တက်ရောက်အမှာစကားပြောကြားပေးခဲ့ကြပါတယ်။ လူထုနဲ့တွေ့ဆုံပွဲအပြီးမှာ ဆရာတော်တွေ နေ့ဆွမ်းဘုန်းပေးပြီး ဝါရှင်တန် DC အနီးဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ မြန်မာဘုန်းတော်ကြီးကျောင်းက ဆရာတော်တွေ သံဃာတော်တွေအပြင် တခြားနိုင်ငံစုံက ဆရာတော်တွေက အခမ်းအနားနဲ့ ကြိုဆိုပွဲ သီးသန့်ကျင်းပခဲ့ကြပါတယ်။ နေ့လယ် 1 နာရီမှာတော့ ဝါရှင်တန် DC မြို့က အထင်ကရ ဘုရားကျောင်းကြီးဖြစ်